Tuğanдар, assalomu alaykum. Hurmatlı bizning kanalning kattaluvchilari, alış yaqindan görüp жатқан mekendeshlar, salamatsizlar. Bugün 31 avgust 2025 yıl. Чүй облысы Тоқмоқ шары, Тоқмоқ мал базарынан sizlerge көргөзүп беребиз, Tuğanдар. Ар бириңиздерди бүгүнкү эгемендүүлүк майрамыңыздар менен куттуктамакчымын. Менин каналымдын катталуучулары. Ар дайым бизди колдоп көрөсүздөр. Дагы деле колдоңуздар. Лайктардан басып жаадырып коюңуздар, Tuğanдар. Тырс. Достор, биз жаңы эле келдик, чөп бедени тарттык. Азыр мондай койлордон көргөзүп беребиз. Басын айтып коңузчу козулардын. Ha? Ekön 17'ge сурап атасы. Ургач эркекпи? Эркектер. Сода кылдыбы байке? Канча? 15 экөнөбү? 7,5 миңден 15 миң сурап атат. Макул, содаңарды берсин. Кеттик достор, Tuğanдар, мына. Кой базардан баштайлы. Манакей мондайлар бар экен го, кочкорлор. Тизип коюптур. Эл көп экен. Мына майрамга карабастан келдик мал базарга. Лайктардан урыңыздар, Tuğanдар. Ооба, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Могу ургачыларбы? Ургачылар 20дан суралып атат, 17'den beri ot бербей атат. 17'den болду соода бербей атасыз. Канча баш бар? Моулардагы? 6 баш. 6 баш бар. 6 баш бар экен, мына. Достор, улак эчкилер канчадан? 7'den сурап атат булар. 7 миңден түшүрүп бересиз. Теке 17. Теке 17. Текенин жашы кандай? 1 жаш. 2 тиш. Занинскийби? Ансын Билбейсиз, жаңы сайттар 2 тиш экен, мына. Эчкилердин улактары, балдары. Мына. Моулар ургачылары? Булар 1 жылдан кийин койсо болот да кочкорго. Буйруса. Козулар деме? Козулар мына. Мына. Алам деген бир Tuğanдарга номер калтырып койсоң болот. Номер бияктан эле болду. Содаңы берсин. Жакшы. Рахмат. Койлор канча экен могу? Чарбалар. 15'ten. 15 миңден тиштери кандай? Картаңбы? Картаңбы? Жок, 15. Кайсы? Бул эле. Ушул эле картаң экен, моулар жаш экен 15 миңден, жакшы. Кочкор канча байки? 35, Канча тиш? Көрөлексизби? 2 тиш, 4 тиш экен, 4 тиш. Козуңузчу? Kozu 8. 8 миң, жакшы. Мынакей. Туганда. Канчадан козулар байке? Козулу койлор. Козулу койлор энеси менен, Канчадан болуп атат? 25. Койлор жаш элеби? Ар кандай? Төгөрөктөр жокпу? Төгөрөк. Барбы? Бар экен, Мына. Макул. Бул жерде соода болуп атат. 17,5 миңге. 16 берип атат. 16 берип атат. Канчадан козулар? Тартабызбы базарда? Айтпасын. 20. Болду, экөөнү 20 миңден. Тартабыз да базар эл көрөт. Сен сурап атасың, Мына, жакшы. Канчага сурап атасың? Ала атасыңбы? Канчага? 14 экөөнүбү? 7ден. Болот, сен берип көр. Мына, 14 миңге. Союшка болбой калат, туура. Ичинерак экен, Багыш керек. 7ден 14. Чоң койду эчке албайт абы. Алат. Базар эми башталып атпайбы? Канча дейсиз? Ооба, канча сурап атасыз? 16. 16га бересизби? Берем. Берет экен, мына 16. Тиш токтоп калганбы? Токтоп калган. Төгөрөк, мынакей мурдунан билинип турат. Жакшы. Козуларды көрөлүчү. Козулар канчадан байке? 11ден. 11ден? Жакшы. 11ден экен могу козулар. Канчадан атасыз козуңуз? Базар кызуу, сыртта эле. Туганда мынакта койлор бар экен. Байке кандайсыз, байке? Койлор канчадан болуп атат? 50'den сурап атам. 50 миңден. Тиштери кандай? 4 тиш. Төгөрөк. Жаңы төгөрөк дейт. Моуларыңызчы? Булар болсо 50'ге сурап атам, 3'өнү. 3'өнү бириктирип 50. Могу чоңдор, булар 2 тиштер экен. Могу чоңдор 50ден. Бойлуу экен, сөөктүү, кырдуу, Мына, Tuğanдар. Бирөөнүн линиясы бар мунун. Линиясы бар экен, Кайсы линиядан?
Stillada ottan. Yaxşı bayke, sodanızı versin. Bul alındı mı bayke? Kançadan aldınız aytıp konuşçu. Koçkorlar bu. İlikler. Ha, irikler kançadan bıçmallar eken, he? Çoğun eken. 20 oldu. Her biri mi? 22'den Buyursun. Her biri 22 minden alıp ketip otar. Mana tuğanda 22'den alıp ketip otar. Dostlar, sana kança oldu bul? Bağısı. 14 kaldın mı? Semiz mi? Kana? Ha, bolat. Oo. 14 kalıp durma. Koçkor kança eken? Kança? 40. Buna 40 bin. Dişi kanday? Dişi 4 diş. 4 diş. Can saydı. Can saydı 4 diş. 40 bin sürüp atat. Kançaga soda oldu? Sırayla gel sodanızı olsun. Versin. Mana koçkor dağı var eken. Bayke koçkorunuz kança? Koçkorum He. 45. 45. Dişi kanday? 2 Ha. diş. 2 diş. Ve aleykümselam. Kança soda olup atat? Alarman. 38 verme koydum. 38. Geç kaldı. 40 dese getip kaldı. 38 berdi. Ben 40 dep duram. 40 dep durasın. Bu 39'a bütet eкен de. Yok 40 kaldı. 40'a toğulok. Bu bala koydu. Bu balaydı. Koşululek koyga. Mına koşulam dep duram. Ha, buyursa. Sodanızı versin he. Sodanızı versin. Buyursa bolat 40. Mına 40 boylu eken he. Mına alızıraktan görseteyik. Жақсы eken. Mına kuyruk başların görünüzler mi? Bazarda en bayke. Sodanızı versin. Sizdeki kançadan mı çarbalar? Bular 15'ten de 15'ten koyları bu? toktu. Toktu. Mına 15 minden sürüp oda. 4 baş eken he. Bu kozlar okşay. Moğol kozu erkek kozu. Kança bunu şunuz? 13. 13 min. Erkek kozu. Aha, sodanızlar bolsun. Yaxşı. Dostlar mına ki. Girip atat, çıkıp atat. Mına kançadan eken bular? 13 yarım. 13 yarım minden eken buna. Jüni alıngan kozlar eken de. Urgaçlar bu. Urgaçlar 13 yarım minden. Yaxşı mı koy satılıp kaldı. Görölçü. Koy kança oldu? Bayke. Ya. 20'ga satıldı ya? Aldım bunu. Ha, aldınız mı? 20'ga alıptır. Buyursun. Kayra. 30'a. Kayra 30'ga satat. Жақсы. Bazar bul der. Tamашалайды. 30'ga satамыз kayra deydi. Bunday. Aleyküm. Жақсы işler. Kana girdik tuğanдар. Mına. Like'lardan uğrup görünüzler tuğanдар. Bu ötkönki bu. Kança bağısı? 50. Ne iki bazardan beri? İki bazardan beri sat almay atasınız. Niye anday bolup atat? Aytыңызчы. Kança bu çoğu? Çoğu? 150. 150. Sizin koçkollarınız var eken tartып atabыз da. Жоқ болгондо нени тартат элек? 150 дейт. Жақсы байке. Mana. Görüңүздөр mü? Bu mayda kozlar kançadan eken? 7000'den urgaç erkek. Eki urgaçı 5 erkek 7000'den deyt. Mayda bular kança aylıktar? Bular emgen mi? Süt emgen mi? Жақсы. Soda boldu bayke. Arzan kozlardı tart. Mumda araşanlar көйüp ketти degenlerge mına he? Mına arzan. 7000'den mına. 6,5'dan beret. Baykem. Balkim 6'dan dere süйлөшсө bolot he? Bolot mına ki. Gelip alıveringizler. Nomerdi kaldırıp koyarыңыз. Landırasın liniyasından dep. Makul sodanızı versin bayke. Жақсы kozlar eken biroq. Mına. Kança eken bul? Bayke. Bağısı kança eken? 20 soru. 20 soru atam deydi. Kana? Kozunuz kança? Kança bul? 12 surat. 12 erkek mi? Erkek. Ha, erkek kozu muna. Koçkor. 12 soru atam. Bayken. Mo çoğun koçkor kança eken? 40. Dişi kanday je? 3 yaş. 3 yaş deydi munaki. 40 bin. Boylu, uzun. Uzun. Liniyası var dep koyamiz. Mana koçkor sezonga mana shunday ko'rsangizlar bo'ladi. Yaxshi. Tuğanda qo'chqorlardan ko'proq tart degan bo'ldi kecha. Qanday? Qancha ekan qo'chqor? Bahası? 50. Mana artçağından ko'rsataylik. Razreshlar ekan dakansa. Qancha tish? Normalniy. Годы 2 месяца. 2 tish, he? Mana 1 yaş, 2 oyoq ekanda. Soda bo'ldi, shirok. 80. 80 liniyasi mi? Ha, mana. Qanchaga soda bo'ldi? Bayka soda bo'ldi-mi? Oldu 37. 37 ga, he? 37 ga sodangiz bersin. 37 ga bo'libdir. Tuğanlar. Mana bozor qiziq.
Qanchadan ekan qo'chqor? 45 so'rayapman bayka. 45. Bo'yli ekan-a? Tishi qanday? Ikki tish jangi buzildi. Jangi ikki tish. 45 so'rayotadi mana bir tug'anoz. Qancha so'rayotasiz, aka? Ko'ryapsizmi? 8 verdim. Ha, yaxshi berdi. 28. Ha, 28 berdingizmi? Yaxshi. 28 ga bo'lmaydi deydi. Qanchaga bo'ladi o'shanda? 33 mi? Oh. 33 ga bo'ladi deydi. Yaxshi. Mana aka. O qo'ylar bor ekan, yaxshi qo'ylar, tug'an. Aka qandaysiz? Qanchadan bog'lari? 25 dan so'rayapman. 25 dan. Tishlari qanday? 6 tish, 4 tish. 6 tish, 4 tish. Mana. Jang'ili saytda. Jang'ili 6 tish, yana 4 tish bo'ldi. Yaxshi ekan baribir, 25 mingdan so'rayotadi baykim. Qancha bosh bor? 7 yosh. 7 bosh. Nomer qoldirib qo'ysangiz bo'ladi. 705 0705 menen 66 66 68 qancha? 68 68 29. Qo'chqor qo'shilganmi? Qo'chqor men yurgan. Qo'chqor bilan yurgan ekan. Bo'sdagi chiqish mumkin anda. Biroq 7 yil ekan bunda. Bozorda savdo qildi? So'rayotadi. Ya. Savdo qildi-ku aka? Beryapti 21dan. 21 dan bo'lmay atasi? 22 dan bo'lsa beradi ekan tug'anlar. Chalib ko'ringizlar. Dag'i bormi shundaylar? Yo'q, shular. Savdangizni bersin anda aka. 22 dan bo'lsa beraman dedi. Qo'chqor qancha? 40. Bugun kunlar barlig'i 40 mingdan ekan qo'chqorlar. Donqa bor degan. Qancha tish? 2 tish. 40 ming so'rayapti buni. Yaxshi. Qana? Bu yoqni ko'raylik. Savdo bo'layotadi o'xshaydi. Qancha? 50 ming deydi. Qancha berib qo'ydingiz? Siz beryapsizmi? Ha, ikkovini. O, so'nin. Ikkovini 75 ming berib qo'ydi bayka. Bermaydi tav bayka. Qanchaga berim deydi? 80. 80. Ha, bering bayka. Qo'lingizni qaramab turadi, beringiz. Mana tishlarini ko'ringizlar. 75. Mana, yaxshi ekan-a? No, qartan qarab o'xshaydi. 2,5. 2,5? Da. 2,5 yosh ekan qisqasi. Savdo bo'layotadi. Qo'zlar qanchadan? Bu yerda qo'z bo'shanib ketdi-ku. Mana. Mo, qo'zlar. Bunimiz qancha? 17 cho'ng-cho'ng ekan-a? 17 ming so'mdan. Bunisi dilabi? Bo'ldilar 17 ming so'mdan ekan. O'tib so'nin ba. Mana. Cho'ng ekan-da biroq bular. Mana qo'chqor, voy, aka qandaysiz? 60 dedingiz jana shuni. 60. Tishi qanday? 4 Ay ishtepti-a? Mana, ishtepti. Bo'yli ekan-a biroq. 60 so'rayotadi, 4 tish. Mana ki, bo'yli ariqroq ekan. Telefon nomer qoldiramizmi? Onlayn. Sen bunday sotasizmi? Bundaylar. Mayli. Savdangizni bersin. Mana qo'zlar. Qanchadan ekan o'sha qo'zlar? 10,5. Ha, akam ko'ryapti. 10,5dan deydi. Urg'ochlar bu. Ha, urg'ochlar ekan 10,5 ming so'mdan. Mana, do'stlar. Moyoqni ko'raylik, moyoqda da. Savdo bo'layotadi qo'chqorlar. 5,5 dan beri oldu. Qanchadan? 17,5 so'rayapman. 17,5. 17,5 mingdan so'rayotadi. Qanchadan bermay jatam deding, tug'an? 16 dan. 16 dan so'radi u. Beryapti. Biz taqqa. Sen so'ransangda tartmayman, qo'ylardilar tartaman. Mana, bozorda tartavsiz-da. Qancha sizniki? Yo, sen tartmang. Ha? 12 ming. Don qabar degan kanal. Ha. Qancha degan odamlar ko'radi, kela olmaganlar. Ha, rahmat. Mana momdaylarga da o'taymiz oldida. Tug'anlar, har qanday odamlar bor. Chidaymiz biz. Do'stlar, men qo'chqor pishib qoldirmi? Voy, nima bo'ldi bakasi? Bushdimi? Voy. Bishirg'ila. Qancha berib qo'ydingiz tag'i? Qo'shdingiz 76. 76 mana ikkovini. Ikkovini 76. Ortidan ko'rsatib qo'ying shularni. Mana. Hoppa. Donqa bor. Ova. Mana. Inson 76. Ha, qanchaga berasan? 550. Po 50? 50 mingdan deydi. Я 40 отдаю. 40 mingdan 80 ga be. Po 40, 80. Нет. За 80. Ha, ikkovini 80 mingga beradi ekan.
Yaxshi, sodаңызды берsin. Dungan kişiken. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'ladi? 20dan. Cho'ng-cho'ng qo'chqorlar bu. Qo'zi qo'chqorlar 20dan. Mana. Sonun. 20dan. Baylaganga kirgizsa bo'ladi ekan, ha? Ha, bular baylanganmi? Jemjegen. Qancha turdi? 2 ay, 2,5 ay. Уже bular sinovdan o'tib turdi, ha? Jeb ishlar yaxshimi? Yaxshi ekan mana. Yaxshi. Nomer qaltirsangiz bo'ladi. Qaltirbaysizmi? Yo'q, ha? Ma'qul. Mana mo 2 qo'chqor 80 so'rayotadi, 76 ming berdi, real. Bermayapti. Buni qozlar qanchadan balki qo'ylar? 16, 15. 15 ming bo'lchi? 15 mingdan 16 mingdan deydi. Merinos biri bor ekan, ha? Mana mashinalar bor ekan. Qanchadan ekan qo'chqorlar? Ha, esi yo'q, bu alingan o'xshaydi. Bir yen ekanda mana do'stlar, bir yen ekan. Bunaki alingan o'xshaydi. Yaxshi ekan biroq buni. Qo'zi qo'chqorlar ekan-da. Toqmoqdan kelib olsangizlar bo'ladi. Ushlar qanchadan bo'ldi bayka? Aldingizmi? Aldım. Qanchadan aldingiz? 13 dan. Sonun. Mana. So'yuktu, sovuqtu ekan. 13 dan. Bir o'slik kichikroq ekan, ha? Mana 13 dan alınıbdır. Mana bozorning ishining kichini ko'rsataylik turganda. Ana biz mallarga da o'tamiz. Bodollar bor. Taqsirni qo'chqorin ko'ring. Qanchadan taqsir? Assalomu alaykum. Nega? Jo, bozorda tartamiz, bayka. Tartmayın, menikim tartmachi. Ha, aytib qo'ying bahosin. Ketavering. Bo'ldi. Mana do'stlar, tug'anlar shunday ishlar bor. Qo'chqorlar qanchadan bayka? Aldingizmi, sotyapsizmi? Ya, sotyapti 100 dan, cho'ng-cho'ng ekan. Qaysi liniyalardan? Chanqib ketdi. Sharpay, nomer qoldirib qo'ymaysizmi bayka onlayn? Yo'q, biroq yaxshi ekan mana. Do'stlar, tug'anlar. Hoppa, qo'y ko'p ekan bu. Bugun qo'chqor ko'p tartamiz. Qanchadan ekan qo'chqor? 2 tish ekan. Qanchadan bahas? 70 dan. Bular-chi? Bardig'i 70 dan ekan. Cho'ng-cho'ng ekan, ha, aka. YouTube'ga bu. YouTube'ga. Mana 70 mingdan ekan. Qanday liniyalar bor aka? Shirokin bo'ldi. Shirokin mallar. Biroq yaxshi ekan bundan etdi, Qo'chqorlar nomer qaltiramizmi? Mana garbonos. Aytingiz. 0708 0708 48 48 80 80 17. 17. Rahmat. Günü işteyiz. Günü işteymiz. Mana quyruq başlarını ko'ringizlar. Chalingizlar to'g'anda. Bu 100 mingdan so'radi baykim. Nomer bermaydi, qana. Artdan ko'rsatib qo'ying, ko'rarmanlarga. Mana razresteri bor ekan, do'stlar. Yaxshi ekan, so'yuktu. Mana. Don xabar degan kanal. Oo. Yo, yashab qoldik bizda. Qancha tishlaysizmi? Nevara ko'rayin deb qoldik, nevara ko'rayin deb qoldik. Manaki, qanchadan aka qo'ylar? Pahalan aytqansiz? 18,5 aldingizmi? Ha, bo'ldi. Alibdir. Buyursin. 18,5 mingdan alibdir. Buni qo'zlar qanchadan? 13. Erkeklarmi? 17, 15. 15, 17. Qancha? 11. 11 ming kishniregi. Bayog'i. Qo'ziga yarasha ekanda, 11 mingdan buldag'i. Manaki. To'g'andar bayram. Bugun sonu bayram 31-avgust egemendolik. Qanchadan bayka? Qo'ylar bu. 20, ha, qo'chqorlar, 25 mingdan so'rayotdi bayga mana. Mallar ko'p ekan. 25 dan. Do'stlar. Buni qo'ylar qanchadan? Qanchadan qo'ylar charbalar? Bayga qanday? Voylik qanday? Qancha? 16 mingdan ekan, ha? Tishlari qanday? Oyuqqa 2 tishgan. 2 qartan. Bul qartan. Bular 2 tishlari. Yaxshi. Qo'chqormi bu? Qancha bas? 50 ming ekan, ha? Rahmat. Bu vaqtda echkilarni ko'ring. Qaysini? Ular bu. Qanchadan bahasi? Donga var, bu yoqda tur. 35 mingdan, ha? 35 mingdan. Yirikdir. Qichmal. Ular qo'chqor. Qo'chqorimiz qancha? Ular da 35. Ulardagi 35 mingdan deydi. Ular echkilarda ko'rsataylik. Assalomu alaykum. Aleyküm. İşleriniz yaxshimi? Bayramingiz bilan bugungi. Rahmat. Bunaki echkilar, ha? Serkeler var. Serkeler mi bor? Yalan serke. Etdi ekan, ha? Etdi. Etdi. Bahalar qanchadan bo'lyapti? Bağlar 15'ten 16'gacha. 15 mingdan 16 minggacha serke. 4 diş.
6 tiş serkeler. 6 tiş, 4 tiş serkeler. Çoğ. Çoğ serkeler eкен, he? Номер калтырабыз, he, байке? Калтырабыз. Алам дегендерге. Оңойда. Айтыңыз. 7 менен. 0707 менен. 46 06 98. 46 06 98. Мо эскилер да сизге карайбы? Ешкілер бар. Қана? Ешкілер де бар. Улактары менен. Bu yakta çoğ tekeler var. Текелер булар. Канчадан булар баалары? Tekelerdeki 10 minden 15 bin geçeyin. Мына 10 миңден 15 миңге чейин. Чоң экен, э? Бай эчки менен иштегендер чалып көрүңүздөр, туугандар. Мына. Anan soygunga dese eçkiler var. Anamdan da çarba. Ulaqtar var. Ulaqlı eçkiler var. 7 minden ulaq. Эне балабы? 7 миңден дейсизби? 7 миңден чарба. Ulaqı менен. Улагы менен, достор. Ургачы окшойт, улак. Ana soygunga da eçkiler var. 9 bin 10 minden. 9-10 миңден сойгон. Çoğ eçkiler. эчкилер. Kaşını atkan. Çoğ sevdi. Мына көрүнүп турат. Булар каякта болот базардан кийин? Бишкектеби? Bişkek şaharında Bayan Antonovka. Баяны Антоновкада болот экен. Макул байке, соодаңызды берсин, э? Жакшы. Достор, мына ушундай. Сонун базар. Эми жакшы ой пикир комментарий калтырыңыздар, туугандар. Эчкилер канчадан? Таксыр? 6,5'dan öydü. 6,5 миңден канча миңге чейин? 6,5 minden 13'e çeyin. 13 чейин, э, серке, семиз, э? Semiz. Семиз серкелер 6,5 миңден 13 миңге чейин экен байкемде. Онлайн номер калтырабызбы? Kayı Айтыңыз. 990 0990, 33 33 66 24. 66 24. Ötbası үйde de болады. Кайсы жерде болосуз? Шаарда болот. Шаарда, Бишкекте, э? Озерныйда. Озерныйда экен. Барбы дагы эчкилер? Бар үйде. Үйдө бар. Бу каяктыкы эчкилер негизи? Бұл нарындық не? Нарындык, э? Алып келип деле бересиз, заказ О, кылса. заказ кылса жеткирип те берет. Жеткирип да берет экен. Союп да берет экен, э? Мынакей тазалап. Шытыр саназа болду. Мынакей күнгө чагылышкандай болуп атат. Чалыңыздар номерини. Болду байке. Куттуңуздар, э, туугандар. Ушундай жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар. Эми мен дагы тартам да деп айтып коюшум мүмкүн. Эми кээ бирөөнү катып тийсе кечирим сурайм. Алдын ала. Мына козлор, кочкорлор. Эми базарда тартып көргөзөбүз дейм, туугандар. Мени тартпа деп баягы айтып атпайбы байкелер. Ошолорго комментарий жазып анан мени урушуп койгондор да бар да. Тартпа дегенге тартпай эле койбойсуң депчи. Эми элчилик да. Туган, ассаламу алейкум. Могулар ээси ким экен? Кандайсыз байке? Бул козу кочкорлорбу? Козу кочкор. Бааларын айтыңызчы, дүн. Алары 25'ten круг сурап атат. 25 миң сомдон круг. Тиштери кандай? Тиштери козу болот. Козулар, э? Тиш жара элек. 5 ай, 6 ай козу. 5-6 айлык могу өтө мыкты экен, чоң. Номер калтырып коюңузчу, ушундай алам дегендерге. Линиялары бар экен. WhatsApp номер 771 0771 WhatsApp 823 823 999 мынакей. Баягы байлаганга, боордогонго туугандар. Мына көрүңүздөр. Чалыңыздар. Алам деген бир туугандар. Базардын көрүнүшү. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Ката кемчилик болсо алдын ала кечирим сурайбыз. 0707 388 350 WhatsApp бар, бизде жазсаңыздар болот. Биздин канал аркылуу сатам десеңиздер, ушундайларды киргизсеңиздер болот. Сүйлөшөбүз ал жагын, достор. Мына кочкорлор көп экен бүгүн. Эми бардыгын тартып көргөзгөнгө убакыт жок. Биз кеттик анда бодого.